Penjara sing ngoyong. Makan ci sing enak, tidur sing nyenyak, dia pasti ngereres. Asal mau di penjara ngereres, tembak dengan P. Apa tuh? Pengabenan. Itu menyambung. Nah. Nyaman di depan, ada depan. Ada depan. Nyaman di sebelah, ada sebelah. Biasa. Oh, menyaman ci dolar ci udah hidup. Mémén cai beling malu 2 bulan tang kawan cai. Mémén tidak beling, bener tuh memikirai. Wah. Ati maluin cai. Oh, tidak, tidak beling. Dia berbicara apa adanya di publik, apa salahnya orang itu berbicara. Apa aja kali? Apa jangan kan? Jangan ini. Jangan, jangan, jangan repot, repot. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Jangan, jangan ngalih, ngalih, jangan, jangan. Jani ngidel deh. Sing ingin. Kesudan. Ini kan dia udah. Tang, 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 tang. Itu so kaboy. Wis, kada nak sing ada mau balik. Luar biasa. Tadi nanggung-nanggung tuh ponakan. Penonton mau kelas-kelasan. Itu suringnya dingin. Nggih, Bang ya, Bang. Bang paling simalu, artinya maya karcis paling bawah. Suksma mabangan semeton titiang niki para gusti suryan titiang ring jagat Jero Kuda Batubulan. Bang sing pocol, tumbén jani drama gong di kota gitu. Penonton rame. Asal orang Batubulan, apalagi Jero Kuda, penyanggra luar biasa. Kompak. Dan istri-istri kompak, uli pakaian, pemenang kompak. Penyanggra kompak. Antek kopi kompak. Pahit-pahit. Kali mangkin ngalih penonton saja kéweh yang berpikir, uli 3 bulan pun wénten isu kal ngayah bin payu, bin sing, bin payu. Akhirnya payu metaken dia ngaji, paling pas. Orang ngayah hari Batubulan wénten apa balik. Sebab payu kira jani drama, suwung. Hari keriki dia pus adengnya. Seret. Nah, kali tapi trauma. Kasar orang iga drama, penontonnya mesti trauma. Aku niki ngayah di Bentuyung drama. Tuyung Ubud yang ngayah drama aja pak balik. Yang lanang, Bang Kursi, tiang, potalan. Sakit hati begini. Niki yang mau rame gini, suksma banget, ampunan kali ini nih. Ya, begini luar biasa kalian penonton. Buat yang ibu-ibu, ini mau alih sing ada. Ini mau nyirian jagat Jero Kuda, jagat Batubulan, kemu-kemu. Ibu-ibu sing ada perang tahu sih. Pokoknya moko-moko. Yang kali mangkin aku orang tuh sing dadi meremehkan kaum wanita, apalagi ibu-ibu. Yang sing ada ibu-ibu sing prakat lain. Paling pertama, uli mara tedun, matanding. Bin muspa, basa muspa, wénten karya, bin nyanggra pragina, ini sibuk. Nah, kalian bisa ngerti nyapa ibu-ibu. Ibu-ibu paling pertama nyebarang berita yang paling aktual dari ibu-ibu. Coba, Mang, pembunuh aja besik, ngegosip nomor satu. Biasa kan ibu-ibu, contoh, cuma kan contoh asal ibu-ibu mau bunuh, mau pasti ngorder. Ih, I Mén Putu panak né. Ngantén kondén tamat beling malu. Jelas malu né, dori ditu kan. Karena itu ibu-ibu yang paling utama, makanya kén ya, benda ya, wénten menghargai kaum wanita, wénten ngajiang anak istri, nikalah kesenian dan budaya akan bangkit kadi niki sebelum dia ngajegang seni dan budaya Bali. Gung Arianda niki uli sekap wénten drama gong lawas, ketua yang hebat. Artinya drama gong malih bangkit, bin ada nak ngupah-upah drama. Walaupun ngigel cocok, Bapak Ibu sekan, asal orang drama lawas makin ngigelé cocok. Jani ngigel, bin 6 bulan, bin ngigel. Cocok. Yang penting selamat segera rahayu, sareng sami wénten penabuh, wénten pragina, kolaborasi yang sangat baik. Niki wénten senior titiang sareng sami, wénten panglingsir sareng sami. Niki satmaka dané senior titiang sareng sami, micayang malih energi positif, mangda panjang yusa, sehat selalu senior titiang sareng sami. Jani nak pragina liu. Ngomong dueg-dueg cara jumah dengan sun muspa nak misi Dharma Wacana. Niki wénten kénten. Ten. Wong jumah dengan nak soléh, nak gumi désa udah soléh. Sun muspa wénten mangku nang tapakan sing ngerti nyimak nih. Bahasa Indonesia campur-campur, mari kita tertawa. Asal buat gedé, orang pasti sehat. Asal buat gedé pasti seger. Padahal ini 100% bopok. Jumah tiang di Bangli siu nak gedé. Sing ada lemah sekarang mesti. Pokoknya lemah butuh. Tapi terus ya punya lah kena Pedro. Bro. Nih, Bu. Pawang nak butuh Bangli. Oh, mesti baik ni. Yo. Di suara Jero Kuda. Mau kesiap ibu-ibu itu, mau kesiap. Ih, sekan Pedro. Bisa karena mau ngalit. Nih, ibu-ibu. Hebat. Penggemar drama ini. Dong orang yang ngalahin. Iya. Jenu, Sejo, Hah? Betul Sakti, banyak Jero Kuda né. Niskalané ring Ida Sang Hyang Widhi. Yén nu séda kén panjang muli Bangli Pétruk. Bukan karena Anda yang menentukan hidup mati manusia. Keliru Anda sebagai seniman. Para masyarakat makanya antusias. Ngundang drama gong lawas ditunggu oleh pemedak sareng sami. Hanya yang ditunggu adalah penampilan seorang legend. Dia kemarin besun, dia kemarin nang. Pula cari pada cuma. Karena menyesuaikan umur. Penabuh udah hebat-hebat. Hebat. Artinya menyesuaikan umur tabuh. Oh, tabuh. Yén cang pesu tawang nu muda, nu energik. Energik. Cing aja boy, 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 aja pong, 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 pong. Tawang cing pesu agak kong tabuh. Yén cing gambar apa? Ujang ngigel. Ngigel, cai. Nah. Cai ngigel, engkén tu. Tabuh totak. Totak. Timpal tu. Dia timpal. Timpal. Timpal Bangli, sebagian besar uling Bangli, Gianyar bergabung, sangat timpal. Drama gong lawas penabuhné Bangli Gianyar. Konyan cang. Sing lah timpalé. Yén cai mai tunan ija ci bareng. Si Pedro. Sing mobil cangé. Tapi sing iya orang nyemput sakit apa? Ini lah timpal, so iya, so kata deh melah. Gamelan ngigel. Lén besik mobil cangé bareng. Meli bensin. Ci negak di muka menekang batis. Ani ngelang mobil. Dori di bagasi ini. sing masalah tuh gitu caranya loh. Anak-anak muda jangan berlebihan berbicara, apalagi kita hadapi manusia-manusia atau audiens yang lebih hebat. Bicara hati-hati dong lo. Sing kan éran. Érané? Bu, punya nyen sing nak Pétruk belum terkenal. Tapi di belakang baru, ibu-ibu meseluk, foto, Kak, foto. Ada selfie, ada video. Cang di bucu sing ada ngrunguang. Di bucu aja. Ada kuluk rabies. Ah, kalau periksa paling ke dokter hewan, ya. Kan dokter hewan. Eh, kéngkéné ya. Eh, nyaruang, cing, nyaruang, cing. Eh, di Batubulan bumi tenget. Bumi tenget. Perbatasan mau perbatasan pasti tenget. Gianyar Denpasar perbatasan. Tameng Wijang jagat Gianyar. Udah wajib itu macam-macam. Dun tenget udah besabukan, mai. Besabukan. Dan sing udah ngalbuk ilmu pelet, semungkin ibu-ibu konyang mau bodoh. Udah nak keriput ini mau bodoh. Memberikan praduga tak bersalah boleh-boleh aja. Sing besabukan. Apa? Bukti fakta yang berbicara menentukan saya mau sesabukan dari Bangli. Kecil, sing nyoba nulian sesabukan, saya jadi bersaksi. Raga, aku aja, aman sing suejo, itu bepunah sesabukan ini. Ampura pemenang kang sami. Saya mulai kita lekat sing dari ngomong sesabukan, tapi setagen ya, nah. Kasih lihat kamen jangan. Tadi ngomong gedé kan ujangnya ada punya popok jegég-jegég punya popok. Buktinya ada di belakang. Apa makado? Apa makado? Benar. Yé, ci kadang cang tumben ci mai. Cang mulai tahun kuda sing mai ke Batubulan. Jangan semeton, jangan beraya buci penamaturan cang. Nyén sing nawang. Eh, ceruk. Kencang di belakang bé, pekah, pekah. Bodoh yo. Sing dadi, sing sampai ati cang. Ayo dong. Oh, eh, cang. Semua suara di samping cang, eh. Nih, tunduk cang, eh. Ajak makecang, nomplok, cepak, tunduk cang. Udah konyang aja, istri-istri ini udah konyang. Bener. Apa sebenarnya makanya saya ngerti udah, cang? Makanya. Oh, ini, cang. Mulai anak generasi belajar sama orang tua. Jangan berikan praduga tak bersalah. Ketemu dengan cewek, bukan karena sesabukan, dengan colek kuno. Men engkén carané, engkén urin, engkén bener-bener dia nawang wani. Oh. Bidan kéngkén. Oh. Udang periode mai. Hah? Makanya kita pelajari situasi di suatu jero kucun ini. Oh. Kalau sudah kita pelajari, hah? Apa yang kita pakai? Apa? Lebih tembak dengan P. Tembak dengan, oh, P kan apa? P, menggunakan P. Satu huruf P. Satu huruf P. Oh, kali ini apa, apa, istri-istri? Bukan, bukti nyata, cah, sing ada ngawe. Satu huruf ini. Iya. Ini, P apa? Tangan cewek. Oh, satu huruf P kan. P. Eh, memang ini jangan semangat lali naik Batubulan. Nah, silakan. Seret ini di Batubulan, orang seret. Ada cewek, tidak butuh lewat P. Ini belum bilang kaji sing madu P. Di terminal ada cewek nyegek P. Cewek sing mah tabrak bis payu. Tadi kemudian ngomong mas bok-bok. Bok-bok. Ini sekan nih jambang. Sekan. Mumpung urin. Mulai. Satu huruf, satu huruf. Yén ci bangcang satu huruf, kelakuan anak salah. Men satu huruf nih. Satu huruf. Hah? P. Datang. Mai ke jero kuta. Hah? Pelajarilah situasi kondisi jero kuta. Kalau sudah kita pelajari situasi kondisi semuanya, tembak dengan P. Apa tuh? Pendekatan lebih awal. Saya marah, aduh, aduh, mulai P, ngelodang P, teka-teka kampuang. Pendekatan, pendekatan. Pendekatan. Yang semuanya pendekatan. Marah saya kalau sudah kita dekat kuasai cewek itu, marah saya pacaran. Aku main pantat ya. Umur traktor, boy. Oh, pacaran. Pacaran. Yang semuanya cewek jadi kudu pacaran. Cinta sama cinta, benar. Ajak balik jalan, tembak dengan P. Apa? Batik pinang mai ke jero kuta. Batik pinang. Banyak aku menghormati desa orang lain. Yang semuanya batik pinang. Bo, berangkat, mari tembak dengan P. Apa? Perkawinan. Apa pinalé, lumuani. Oh, P terakhir perkawinan. Perkawinan. Oh, ya, nya ada sing, ada sing, ada. Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Wah, sih. Wah, main di kota, sing awak ngomong. Ini betul nggak ya? Aku hari anu taat dengan hukum, aku nak wajib. Ini saya undang ragané ngawak. Raga di seniman taat dengan hukum, kalingan Cina dua rakyat jenderal boleh hukum. Ngawak ini udah menjadi nak lagi perkosa. Oh, jangan ada orang main ayah. Udah ni, eh? Makanya dia mesti perkosa, perkosa nak luh lagi perkosa, yén ci perkosa nak luh. Oke. Polisi ci, Bang. Yang berurusan dengan polisi, tembak dengan P. Penjara. Penjara sing ngoyong. Makan ci sing enak, tidur sing enak, dia pasti ngereres. Kasal mau di penjara ngereres, tembak dengan P. Apa tuh? Pengabenan. Langsung semeton jero kudo ni kayak boleh lanjut. Ujung, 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 ujung. Ujung, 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 ujung. Uling Kaja macat, uling Kangin macat. Ada nak lewat uling Ubud. Wénten napi di jero kudo, Pak? Ada macat. Wénten pengabenan. Sira mati, IP. Petruk. Wuh. Awi nggak bos satu jelek-jelek gitu. Apa kalau orang ini? Pendekatan lebih awal kan sekarang? Wah. Coba saya. Pergino di telun ngidang kematian pergino. Saya sudah ngomong. Nanti P Petruk. Pengabenan Petruk. Hebat saya. Coba ada picu nasi kotak. Aduh, mantap. Cang lah tu maning. Begitu? Tu ama. Do cang kena orang pameran macam cilik. Sombong saya. Anak muda kamu. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Jod, sombong kena kena. Barang nak tu, jod, pengabenan matiang. Kamu takon cincai, ci jelema semua, gedé bain sini. Ngidang enak tua. Ngidang enak tua. Yén cang jelema tua, ngecai molah cang ngidang. Itu dia. Yén mana arep. Dia ngortang arep, dia ngortang arep, dia cuma di Bangli kan ngortang arep, dia ngortang arep. Dia gue di sini apa orang? Sinawang, aku Maksudnya, maksudnya, maksudnya. Baik. Sing peduli ini. Bego orang. Ini apa nih? Ini, ini. Bulan di rumah sakit. Ngomong, aduh. Dia orang itu sombong. Aduh. Adi orang sombong. Adi nyuko, Bang. Nyén nyuko. Nyén nyuko. Saman situ. Bentuk apa tuh? Belanak mau melasang sih, bangsa teko aja telah kan. Melasang sih, gitu, melasang sih. Melas, orang sudah pun tebareng ini nyuko. Kandang. Mana? Mana? Kan? Naik. Contoh malah parah ya, sing wanén. Wanén, tiang. Tapi tiang nak papan karya, tiang nu ngajakang masih. Adi tiang karya ring Jero Kuda pang nyek lanus karyané. Jani tiang sing nyak miyakan. Neng, neng, tumikan. Nih, lawan kok. Dan sing peduli biarnya cicing, woi. Cuma traktor, woi. Mana garansi? Meseko cing ada dua. Mana garansi, Bang? Cing, yang usah nyekok bong nyaman, cing. Kadang latihan. Hah? Latihan. Latihan? Sing ora ana busan. Mana tuh melasang sih, di bosok biang ada melasang. Udah nih, melasang milu kena antem. Weh, raja lemah. Beleh melasang busan tuh. Beleh. Alah, tuh. Jelas ini kéné. Nih. Ngelah parakan dado, ya dadi ban gelah ban menyamo, ya. Betul. Betul. Jelék-jelék bareng-bareng, melah-melah bareng-bareng. Nggih. Yén maketo-maketo bareng-bareng. Oh, kénten. Nggih, kalau ini kan aku muda. Oh. Jelék melah bareng-bareng. Kéngkén melah sebet lego patuh. Patuh. Ada nyambung. Benar. Oh, harus itu ada nyambung. Mula kita pernikahan. Oh, ya itu baru menyambung. Nah. Nyambung di depan, ada depan. Ada depan. Di nyambung di sebet, ada sebet. Biasa. Oh, menyambung di dolar sih udah hidup. Siapa? Oh, Nurin timpal, dua. Swadarmaning dadi pemimpin, yén gustin ciné melasa anak gel amiakan cara parakane pusat, kok. Nggih. Pelit to kan. Oh, boten iwang. Memberikan contoh terhadap ida dané yang mabraya, terhadap masyarakat. Sing ja miak-miakan, bersatu kita teguh, bercerai. Untung. Oke. Bersatu kita teguh, bercerai. Oh, kena kawin lagi. Ini mana sih kawin lagi? Dok itu lah kena, kan. Sing dadi kena kéto awak nyama buka sepit deh. Oh. Yén cai miyakan, yén panen ke ci majago ngajak dulu. Rela berkorban demi orang lain, né cai jago né. Né, aduh. Kenapa? Keluarnya itu dia. Ngajang. Menantu orang bawa jagur. Ngajang, ngajang. Oh, jagur beli. Malah orang né cai jagur né, cai jagur. Para kéto né cai jagur né. Né jagur. Dia sing nyak dia. Hari itu. Dia merasa kén déwék tua. Udah majaguran di désa anak. Adéné kasut. Melah majaguran di désa anak. Mana mah? Yang mau saja majaguran, lah génang, tongos. Yang bisa bersilat, génang tongos. Bertinju, génang tempat. Nah, juara. Né mara ya. Agak juara man pipis. Benar. Sing mana kamu semua. Sing majagur ngelah musuh di usina. Pengedan marah masuk hijrah. Kan sing dadi ra pernah kéto. Ci awak dadi pragina mara-mara, belajar ra pernah. Nggih. Nanang cicang empu pidan. Bagus. Macam-macam. Oke, dah. Cicang urung ci. Makin sampun api. Né, di Paman Agung sing tenang. Aduh, kenal? Kénkén kadén unduk ya, apa jani Jani tangkil ya Paman Agung, Paman Agung. Enggak. Lah ngantos ini apa ya hitung ya ini pentang. Oh, enggak, pun lagi bercok dewa, pacang menang dari Bupati. Bentang atur ning Dewa. Oh, oke. Ija menang. Iya. Terus, terus, ya, menang, terus, terus. Oh, jani ada orang penting. Jani, serem jani Gusti Patih Agung. Iya. Awak né mungkin Tapi mungkin aja. Metato. Dal. Hah? Dal. Dal. Wéh, halo, serem né. Lah, serem né, resem né. Siapa mau dulu? Balak. Loh, wah. Rasa samar-samar tingeh bapa. Rabi, pakrimit cai ngajak ya iblau. Pakrimit ke? Apa raosana nyaman ciné? Kénten tu, atuh di tukang ukir tu. Tukang ukir? Iya, betul. Bang bapa matakon tekén cai. Dadi apa cai dini di karang kepatihan? Parekan. Parekan. Loh. Iya. Kénkén patut sesanan parekangé dini di puri tawang cai. Punapi nu, titiang, titiang. Loh. Ya. Patut cai ané nyingihan, linggih bapa di karang kepatihan. Bener. Dadi cai ané nyemsemang. Ampura titiang, titiang nyemsemang. Rendah ya, Mon. Pelungguh kita nenten. Subakti, subakti titiang merasa. Iya, bener bakti cai. Eh? Tidurin bener. Wéh. Tawang. Ang, pakrimit cai. Mirib ada tuna. Apa pabang bapa di karang kepatihan? Bukan ini, bukan. Kamu sih kangen, kan? Ping kuda cai nunas lungsuran di puri kapedem? Ada kan wajar nunas lungsuran. Ping kuda? Ping kuda? Kena, eh? Jani icén oleh. Ping telu selid caya cai nunas ané madan pica di puri. Sing ada unduk ping telu. Jani apa cai? Bena, aduh, dadi bacén, sing ada dadi pemina. Baik, Gusti lawan cek kandang nesen. Aduh, Gusti Patih. Ya, jauh rajan bena-bena nunas. Aduh. Semangat ke sana. Tengahnya cak sing apa? Bah. Awinan ada cai di Karang Kepatihan. Berapa? Awan cai undukné. Apa lagi unduk? Bang kawan cai ngajak. Ané malu kalir bangka tekén reraman di Pétruk. Oh, Pétruk, Bang. Bangka raman ini. Oh, Pétruk. Mai pungkos seka Karang Kepatihan. Bapa ané ngolék-ngolék bungut ibané. Gedé buka jani, aéng sesuak bungut cainé. Oh, berarti bungut ini colek-colek. Aduh, ramai cai buat apa itu? Sing uling pidan di puri colek-colek, pantes aas gigit. Colek-colek. Itu colek-colek itu. Cai lema lengeh. Nu barak bongkos seka Karang Kepatihan pang sinawang. Oh, nu barak. Bener. Oke, Bang. Udah ada Gusti. Gusti duka ring titiang. Aduh, mana diwah titiang? Ayo nak pidan. Gusti, aduh, titiang baos berlebihan di déwék titiang. Iya. Penjelasan bapa cai tekén cai yang Ada satu lagi cara lagi. Ampun titiang kena saya, mana mejak. Baru mau Gusti. Sejatiné cai pang nawang kelawaning kau. Iya. Alika pengajar titiang. Yén alih uling ané madan Gowa, betul. Nang serap panggil itu. Tapi itu. Sing saé cara bapa Gowa ini. Hanya yang kita apa, baby, itu lain Gowa. Gowa lagu orang anak kan betul. Wah. Aduh, gitu kan. Iya, iya. Apa, apa, iya, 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 kamu. Ini. Cai. Iya, iya, kamu dulu. Tahu. Tahu, tahu, kita betul. Tugas ngerangan cai mati, bapan cai né. Eh? Mémén cai beling malu 2 bulan, tang kawan cai. Mémén tidak beling? Bener. Atau ngomit lain. Adi mawen cai. Oh, tidak, tidak, tidak. Kita berbicara apa adanya di publik, apa salahnya orang pun berbicara. Wah, ora pasang. Aturan ke Karang Kepatihan. Iya. Sing mémén cai. Nggih. Bapa wani bakal ngetok-ngetok. Ping 7 bulan lekad lantas Pétruk betul. Oh, lekad, ya. Bulan lantas lekad, bareng sing mulai colek-colek aku bungut sih. Colek-colek. Kona aja punika banyak, ah. Dan lemah. Itu mangsa ni. Menaken bapa ke Karang Kepatihan. Ini, ini satu. Jangan tuh. Mangkin jagaté kadu puniki, jari tiang pamargi napi minab wénten. Mani dong, Bude. Oh, sida anak lingsir. Betul. Bapa istri. Wah, kidang bapa kelawaning cai. Tangkil di kerta pagosana. Nah. Bener, bener. Iya, iya, dong. Ini tuh bapa. Iya, iya, iya. Di Sanur itu wénten kaos gecan itu. Kéto gén ya, urukang ci gusen cainé. Kan, kan, tuh. Penakin sampun napi? Penakin putran gelah. Nah, nah. Ada ajak raosang dini. Nah, kemudian Nyai bani mabeli-beli. Inget, kadang cicing pelin, cicing anak. Oh, kéto inget ajak jumah. Baik, baik, baik. Eh, ni, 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 ni. Aduh, aduh, aduh. Apa? Aduh, aduh, aduh. Paling Masuk ya, sing ajum kén ipun ya. Ayo, ni, ni, nak kéngkén. Kebatek bakti. Hah? Tingting ibu-ibu pengusung bisnis. Tingting sing idang, sing ayu pengusung bisnis. Eh, nang jag suud di déwa, pragat jag malali, pragat matajen, sing inget kapining ibu, sing inget kapining puri. Aku dos suud jani yusan di déwa néné. Hah? Wau 17. 17 apa? Sangu. Sangu ping 50. Ibuné nak suba nyangsan lingsir. Sing kena bang nangkian ban nyilih. Jani saja ibu siteng. Majujuk di apané déwané. Nyén nawang binsek ibu séda mati. Kondén lantas ibu nyerahang guminé dini. I Déwa pang prasida ngentas kalingsiran ibuné dini di puri. Kéngkén. Kaya niku, ya. Malinggih di singasanané. Dini. Kéngkén. Iki kéngkén. Eh, Bung. Ida ipun Cokor Déwa madué putra wantah Cokor Déwa kemon. Sané ngentos niki Ida wantah Cokor Déwa. Cokor Déwa pacang sandang ratu, sandang ratu. Nah, sing ada nyén lakar glantingin ibu tuah ragané déwané. Kenang-kenangan naé jani naé. Timpal-timpal déwané, semeton-semeton déwané makejang pada ngelanah cenik dadua telu. Ni déwa nu mategel, punani déwané kéné. Mula mana ya, ya berat ngasuh kanak, motorné, bulan itu ya berat. Eh, ya, nah, mula kéto iraga idup. Seterusé déwa ngrekéné. Mana? Tapi semula kéngkén, nang iki singasana apa? Madaging kadi wau sida anak lingsir ring payun Cokor Déwa. Napi mawinan kadi punika ten wénten malih sané patut ngentos linggih ida anak lingsir. Kémaon kadi mangkin sadurung palungguh Cokor Déwa jagi malinggih ring singasana. Menang kapantasan. Kedah kabaos arta malih. Oh, bilang Déwa, kéngkén nak pengabih Déwa. Yén udah rabi, sing nyandang Déwa sumanangsaya, ibu nyadia lakar ngalih, yén Déwa sampun nyanggupin. Kéngkén, akéh istri-istri ngantos Cokor Déwa. Pasti nak kéto. Sing ngetunang jagat bejak merapi. Tenang, tenang. Akéh nak ngantos Cokor Déwa. Iya. Riki wénten. Sini. Tiang. Eh, kalau itu awak penjualan tongkong pelong, tongkong. Eh, ayo nih, Déwa. Bobo. Sepuniki jantung, eh. Tentang ilang-ilang ngrarapi. Ayo, Déwa. Pengalang dados prami ampun. Oh, melinggih nampingin Raja Déwata yang ampun. Ya, ibu jeng contoh nggih yang rapi nggih. Artinya saya sing belajar dadi pendamping dia. Dados panipuh. Pun anak nu jegég, pun anu jegég. Kabaos damya kemana? Yén Palungguh Cokor Déwa nénten dados sareng tiang. Pasti Paman cemburu. Pasti. Cemburu. Aduh. Aduh, aduh. Yén idep né, yén ipun nganggon ngrabi kénten, nika menék. Nénten dados, yén titiang wau. Woi.